Hello mga idol. Usa ba ka sa hilig ka istanan og luto-luto sa inyong balay labi na og naay mga okasyon pero og hiwa lang mahadlo ka muhiwa kay basig maapil imong kamot. Naay sikreto mga idol nga dili gyud maapil imong kamot. Ana or mga idol gunitan lang kusog kay sana para ani kusog kay nimo dagan, maghiwa tag minudo. Imo nang iduot ang karne dayon iana nimong kuan kutsilyo. Kinahanglan imong kutsilyo hait nya. Ang imo sa kamot depende sa paggunit sa imong kamot kay imo lang anaan mudagan-dagan man pero imong iduot ang karne labi na para ani kusog nimo dagan. Nawa ditsura ka hiwa ana ba hiduot ra ni siya mga idol. Nya kung inighiwa nimo og cubes sinanao ra sa gyapon. Dili gid maapil imong kamot kay ang imong kamot inighiwa nimo kinahanglan iana gid imong kamot ayaw iana og di iana ba ay ana kay kuyog maapil imong dire. Ayaw sa iana kay kuyog maana imong kamot. Iana gid nimo kay ang kining suwab sa imong kutsilyo na arman sa ilaw niya ang imong kamot iko man nimo ana wa gud ana. Dali ra kay istanan basta inana paghiwa mga idol. Kay sa pista-pista go labi na mga okasyon sa tuwa labi na kita hilig gid muluto niya ang dugay ani ang pag-andam ra pag-andam sa lamas pag-andam sa karne lambiruan pag-andam sa karne labi na inani maghiwa kang humo kay istanan nani magdagandagan ana or nimo na ba gunita na nimo sa kamot iduot mo nya kanang imong kamot ana gid agid kalimot imong kamot iana gyud ay gyud iana og di iana ba kan maghiwa nga ana kuyaw kay na dire maapil may nang ang kamot mo pinaana ana dire kay nig-ana nimo ang imong kutsilyo ang imong kamot naa ra man kilit sa imong kutsilyo ang suwab pa sa ilaw mao ray sing gadot nya ana mo irog nig-ana nimo irog dasad ka ana bana-bana ba day badali ra kay istanan kay sa kuyawan ka maghiwa kun wa kay teknik ani mga idol gamay lang ni nga tips mga idol pero dako kay ikatabang kay mao ni magamiton kana mag-inana ka kuyaw man na ana gyud mas dali ra man ka maghiwa nga ang imong kamot iko ko og gamay nga ba ana ana kay inig-ana nimo ditso kag ana para ana binahaet kag kutsilyo para aning kutsilyo gamit hait-hait man dali ra kay sa hiwaon mga idol basta naa kay teknik sa paghiwa nga ana lang kay kun ituyo imong kamot agoy dali kay sa admit kay masamad pero para ani di gyud ka masamad ni mga idol ay kay murag gipugna nimo ang kutsilyo ba ana para ni karne na ba preskum ni karniha pertim ni humuka kay mudagan man ni kan pugnan gina nimo nya iduos tataran ba murag bitik iana nimo iduot mo tataran nya dayon usa pa hiwaon kay kun imong hiwaon niya imo lang mapugang mudagan may ana pero imong anaon iduot ano hiwa ka cubes naon gina dali ra kaysa mga idol basta naa gyapon kay teknik ani maghiwa ka na may minudom ni kung hiwa teknik lang gyapon ni nga para imong kamot layo ra sa kuan ba layo ra sa suwab sa kutsilyo iko gyud gamay imong kamot ayo kalimot ana katong uban mahiwa kanang labi na di ta swito kay ako sa unay nanam sad ko mag-ana ko maghiwa mag-ana ba ana kuyaw ang saban nato kani gyud og diri ang maigo pero anaon mo imong kamot iko nimo awa agi maigo sa pag-igo nga ang kutsilyo gisandig ra man nimo sa imong kamot nya sige kang ga ana diri suway ninyo diha og kanang naamay pista-pista o sa mga okasyon suway ninyo pero sa bag-ob jud ka ani di pa jud ka kay dili pa jud ka master mo kag malimot imong kamot ba nga iko kay naanad man kas naandan nga ana ra pero maanad na ka ana diri mao imong butang sunahuna nga maghiwa ka ana gyud mas madugay mamaster na kay masud nimo sa mga hunahuna nga kada hiwa nimo inana na gid ang imong kamot iko nimo gamay mao na akong hatag inyong tips mga lodi kay magluto krud taud nya di na to taas unang itong istorya kay murag taas-taas naman salamat kay tanan ha maayong adlaw na to tanan.